Sanibonani Maswati Lamahle, welcome Etiko. I am your host, Ayanda Hlophe, together with my co-host, Simphiwe Msweli, and my guest for today, Dumsile Mavuso from Diabetes Eswatini. Namuhla ke lihlelo lelusha sipheka lapha eKupholeni Garden Villas. Konke kudla kwethu futhi kutholakala e-OK Foods. Namuhla sitawukhulumisa kabanti phela nati tifo letingathathelwana letithiwa pheceleti ma-non-communicable diseases, in brackets NCDs. Njengoba sine-guest yethu lesuka ka-Diabetes Swaziland, sitawugcizelela phela kuyo i-diabetes noma ke sifo sashukela. Siyati ukuthi sibhokile kangwane, asihlaseli nje bantfu labadzala kuphela, kepha bonke bantfu kusukela emfaneni nemuntfu losakhulile kuze kuye kubantfu labadzala. So make Dumsile utasichazela kabanti ngekudla phela lekufanele sikudle, nekuthi nje yini lekufanele uyinake lapha nalapha usenda kudla kwakho, nekuthi lesifo ungasimenenja kanjani. Sesishito phela ukuthi asithathelwana, kepha-ke kuyenteka ukuthi usithole ngekuthi phela i-family history yakho inazo. Simphiwe, please just briefly tell us ukuthi namuhla sitawupheka ini etiko. Ngiyabonga Ayanda, sitawucala ngawo ema-smoothie ethu namuhla. Sinetinhlobo-ke letimbili tawo, sitaba ne-spinach fruit smoothie, sibe ne-carrot, cucumber and apple smoothie. For our main dish, sitaba nayo i-bean stew served with mashed potatoes. Bese siba ne-fruit salad for i-dessert. Thank you so much Simphiwe. Sentivele ke nani babukeli emakhaya ukuthi impela sitawufundza kabanti futhi sichubeke sidle kahle. Siyati ukuthi phela ema-fruits nema-vegetables siwahambisa embili ukuthi dlanini leto titselo kanye nema-vegetables kuze kuthi nitothola tonke phela titsako lesitidingako emtimbeni. Nenyama sidothi kuyinciphisa kancane namuhla, titshulo nje sitibeke eceleni ngoba phela kusebenzisa emafutha lamaningi, kepha sithi emabhontshisi akhona nawo amnanzi, asiphumteni inyama sidle emabhontshisi ethu. Sinake phela ukuthi namhla sikhuluma ngabo boshukela. Ngiyabonga Ayanda, anginishiyeke ninamake Dumsile nisenza wona ema-smoothies. Nyalo-ke babukele sesitowenda ema-smoothies ethu, sishito ukuthi ahlukanise kabili. The first one is that of our carrot, our cucumber, together with our apples. So kuningi longakufaka-ke kuma-smoothies akho, but lana sikhethe kusebenzisa ema-carrots ethu. It's about 3 chopped carrots, our cucumber, half a cucumber that is large, and 2 apples. Njengoba nibona nje lana i-grapefruit yethu injena kanye nel-apple lethu sivele nje sasika into half. Nitawubona phela ema-portion sizes naniwadla. Ngalana sine-spinach sethu, it's just about half a bunch of our spinach, our grapefruit, just 1 grapefruit, and as you can see, it has the skin on it. And we also have a banana. So make nangabe nje siblenda leti beetroot tethu kanye netitselo tethu lethu, why kube raw? Because njengoba nibona babukeli kude lesikuphekile la, these are raw fruits and raw vegetables. Sivusele kumlaleli kumbukeli ekhaya. Si ngindlela lesikwenta ngayo, sikwentela ukuthi kungalahleki titsako letiningi kuletitselo naletibhido tethu. Lokunye lesingafisa kugcizelela njengoba nisibona spinach sethu, ngiko sesikhuthata kulima organic. Singanothola spinach sesitheliwe ngema-chemicals ngoba sesisidla luhlata. Futhi lokunye lokumcoka kuleli cembe lelatho asikulahli thine lokho ngoba kunetitsako lesitilahlako uma sisusa lokho. Siyacela sigeze kahle, ungasusa sihloko kuphela lelesinelidzaka. Kejalo lokunye siyacela ukugaye kanye kanye nako ngoba kukhona titsako letikhona khona. Nayo le grapefruit kukhona lesifanele singakususi ngoba lolo kubaba babako ngiko lokusehlisela boshukela thina. Lokuthi lolo kubabako ngiko phela sidla tinkakha, sidla tinshubaba ngoba sizama kwehlisa shukela. Keja nje noma ngangibani uyakunatha lokhu, umfana lo esikolweni mfakele ku-bottle juice, uyekele kufaka emajuice longawadi. Okay, naleli apple lethu, you did advise ukuthi sijube into half because this was a large apple. So what can you say about le portion size yalama apple? Uma sesithenga etitolo babukeli ekhaya, zama ungathengi nakulokujabulisa imakethe. Thenga li-apula leli kahle lelincane, the small size. Nel-orange kanjalo, ngoba lokhu losekukhukhumaliswe ngema-chemicals akusakhi kithi. Sewuvele kufana nokuthi udla nje irafeji lengeke ikusite ngalutho. Thola lolo kuncane eli-orange, uthole lelincane elihabhula, wathola lelikhulu vele liphungule, ngoba sithi 5 portions a day ema-fruits lekufanele uwadle kuze kuthi kutokhona kuthola tonke tithako letidzingekako emtimbeni. Uma ngabe-ke sekubophopho, zama bophopho ema-pineapple, nciphisa, ungadli liphopho lonke, ungadli pineapple wonke, akube indishana lencane lenjenganangibhanana waloyo phopho kube ngikudla kwakho. Okay, cha, siyabonga kakhulu. So nyalo lesitokwenza nje quickly ukuthi sente smoothie sethu. Sitawucala ngekuhlanganisa carrot lethu, njengoba nibona phela selivele lisemantini. So lamanti lawa ngeke siwalahle ngoba sekanaletinye tithako tala ma carrots, ngoba phela silwashile sabe sesilifaka emanti ethu to prevent browning. Bese sesisebenzisa aphula lethu. This is about 2 apples. Sitawusivele sawacoba, sawathela nje i-lemon juice to also prevent browning. Ne-cucumber ke yethu, we just roughly chopped it as it is. Ngidakufaka nje ku-blender lana, ngihlanganise. It's very very easy, bese sengiyakublend. Kepha ngisahlanganisa nje, make utasitshela kabanti phela nga-diabetes eSwatini, ngoba phela usuka khona ka-diabetes eSwatini, asitshele nangalesifo so that nonke nitawu-understand ukuthi as much as it's a non-communicable disease, noma-ke sifo lesingathathelana, yini nje longakudla nekuthi kuze kuthi usiconze kabanti kufanele utilungiselele kwanawe phela ukuthi u-accept leso simo nangabe bodokotela sebakutshelele ukuthi sona shukela, bese-ke soyachubeka wenda loku lakade okusherisha. Siyabonga mbukeli, asingene endzabeni. Inhlangano yashukela inhlangano leyaqalwa ndakuthi nga-2010, kepha lokumcoka kuyo kwekuthi semukelekile nyalo ku-International Diabetes Federation. Uma nibona sipenede esifubeni sami, sinayo le logo lesuka ka-international, bese kuba ngeyethu inhlangano yakangwane. Keja lokumcoka lesingakhuluma ngako kutsi tinjongo tayo tengetani tekuvikela labo labasengakaphathwa sifo sashukela, bese labo labanaso sifo sashukela kukumeneja kutsi sesengiphila njani nalesifo, impilo yami itoba yindze. Lokunye lesingakusho ngenhlangano yashukela, senta kuvikela kutsi fane sivikele kutsi singabaphathi bantfwana, singabaphathi nalabanganayo, bangalandzeli lufuto lolungasilo noma lolukabi, njengoba sifo lesithathelwanako ngendlela lophila ngayo noma ngendlela lodla ngayo. Yingakho namuhla sitawukhutsata kutsi sidla njani sitokwati kugwema noma sibalekele ematfuba ekutholwa sifo sashukela. Cha, mina angichubeke ngiblende smoothie sami. Senivele niyabona kuhlangene kahle, nemibala phela niyayibona nje ukuthi kuhle kakhulu. Sinel carrot lethu, sinel aphula kanye ne-cucumber, semanti ethu lamancane. Ngitawuchubeka ngiblende, make asherishe lanako namuhla. Smoothie sethu sesivele sigayeke kamnandzi, and it's up to you if you enjoy it thick enough or just a bit wet. So make ngicela ungikhokhele lijeke lapho ekhabetheni so that we can just pour our smoothie. And the good thing about this is that you can see all the chunks of the vegetables together with the fruit, as you can see. So naloku nje you can use it as a snack to eat, kuyakusuthisa impela. So we'll just pour it here. Njengoba nibona, there's so many chunks. And there you have it, your smoothie. And tonke leti bhidvo niyatibona nje la, the apples together with your cucumber, together with your carrot, kugayeke kahle. And if you just only want the liquid, you can just strain it, bese ke sodla just the liquid. But mina ngiye ngithande nje kuva nalawo ma-chunks because they are very filling. Nako ke, it looks good. OK Stores have consistently aimed to be the retailer consumers can count on. Make OK Foods your store of choice for a one-stop convenience shopping experience at the best prices. We are committed to provide unwavering service, quality products, and fresh seasoned produce. OK Foods, we're here to make your day okay. Ekuphuleni Garden Villas is an elegantly modernized guest house situated in the heart of Eswatini in Manzini. The guest house provides luxurious and tranquil accommodation that will make you feel you were somewhere special from the moment you walk through the door. This impressive residence offers gracious accommodation, warm hospitality, and exceptional care. If you like swimming and relaxing, it is an ideal place to stay with a private outdoor pool and serene garden. For those that love to stay fit, there's a standardized 8-grade gym to keep you in shape. We also feature a full-size pool table for full entertainment. Our restaurant will provide you with good food and a good mood. Ekuphuleni Garden Villas is the best alternative to ensure you and your family and friends will enjoy a cultural paradise. Ekuphuleni Garden Villas. Come in as a guest, leave as family. Ake babukele ekhaya sesitawupheka wona emabhontshisi. La embi wetfu sina 400 grams wemabhontshisi lesekavele aphekiwe. Sibe na 1 big onion chopped. Sibe na half a cup wemantongomane lesekasiliwe. Sibe na half a teaspoon waswayi wetfu. Lana sibe na half a teaspoon we black pepper na half a teaspoon we cayenne pepper. Sibe nema herbs etfu lana kunonga seng red pepper, green pepper, yellow pepper kanye nawo ema carrots. Njengoba nibona ukuthi lana side oil, make Dumsile utasifundisa phela kupheka yona i-bean stew yetfu ngaphandle kwawo emafutha. Make Dumsile naleli bhodo lami seliyashisa, sicala kanjani ke kupheka? Siyabonga dzadzewethu, nawe mlaleli ekhaya. Thatha mntongomane lakho dzadzewethu silifake litokushayisha libuyise titsako phela tonuka ngathi peanut butter, bese ke uyamfaka nato bo cayenne pepper ne black pepper yakho. Sendlule lokhu sikwentela ini, siyangeta siyathi sintongomane linato titsako leti letakhako emtimbeni, shothi like i-protein. Asibone libhodo lingazi lingashi sisi. Silandzelisa ngani? Salufaka anyani atobutha nje bonke lobunanzi akhokhe naye ashise lokula kuye singakafaki ngoba kahle anyani sinaye ngiko nimfry atokhona kuphuma lobu anyani khona. So ngathi cho emanti kancane kutothi ha ngifuna nje lokungathi into uva ngathi seniyafrya kanti cha ngisakhokha letitsako kulo anyanisi kutokhona ukuthi kuhambe kahle. Hayi ngiyeva make Dumsile sekuyanukelela. Naleli phunga nje limnanzi impela. Ngithembe babukeli nabo ekhaya batakutfokotela lapha lokufundza kupheka ngaphandle kwemafutha ngoba nabo dokotela sebayakukhutsata. Ngoba sakuchubeka sakhukhumala sabatidudla sivele sitabe sitichwebela kona kufa. Nemlaleli tawumangala ke janami ngingiso lesidudla. Ngisuka khona la khona bengindlendlovu leseyinolibatha. Ngisuka 144 kgs mlaleli. Namuhla ngiyajabula ngingu 123. Lekusho kona ukuthi kwenta lelesikwentako namuhla kukhona lokukuzamako noma ngathatha isikhathi but ku-enjoye lokwehla kancane kancane. Sesiwafakile emayedu. Sesingathela ke libhontshisi lethu. Njengoba sishido mbukele ekhaya ukuthi bese sivele siwaphekile emabhontshisi ethu, sinciphisa sona phela isikhathi sekupheka lapha etiko. Nangiswayi make Dumsile lapha eceleni, ingabe wona ke sitawufaka nini lapha etiko? Wona kuvumelekile yini ukuthi labanashukela bamudle yena lo swayi? Sithini sithi singamudla swayi ngoba lokhu bese kusentakalela emtimbeni, singamudli kakhulu dzadzewethu. Ngiko ngitsite nje ingagcwali ne teaspoon sentela kubuyisa lobunanzi ne-iodine ngoba le iodine ngiyo le lesivimbela ukuthi singabi nemfinyezi, singabi nemahlaba nema-cramps njalo, ngitawubeka kanjalo. Lokuthi iyasivikela, once ngamyekela isikhathi leside tabe sekuyangibangeleka ukuthi ngisale ngiba nemfinyezi. Sesingayifaka ke kona loluswayi. Sawushilo ke make Dumsile ukuthi thina nje sifaka luswayi loluncane. Lekuthi nje phela i-taste kudlekadleke kudla kwethu nekuthi iodine siyayidzinga emtimbeni kuze singaphathwa yini ma-cramps nani netimfinyezi. Noma kunye lo. Nasi-ke isitulo sethu semabhontshisi sesitasiniketa sikhashana nje. Ngicela ufake nelikherothi-ke kutobe kuhlala-ke lithambathambe, sitawuyekela le lama-green Labo pepper. pepper. Kube kutothambathamba kumbonye kancane. Sitawuvala-ke ukuthi kubilabila. Sitawuvala nje libhodo lethu make Dumsile simele kubilabile. Wena mbukele ekhaya kulandzelako nyalo sinaye make Dumsile, sitakuphekela umbhidwe tintsanga sikwendele nesalad yefish. Nyalo-ke mbukele ekhaya sesitawenta wona ema-vegetables ethu. Sitawucala simphekele wona umbhidwe wetintsanga bese sesenta isalad yefish. Sitawucala ngawo umbhidwe wetintsanga. Nalana sitawupheka singawasebenzisi wona emafutha, sitawusebenzisa indlela sifundzise ngayo make Dumsile nasipheka wona emabhontshisi. Ngicabanga ukuthi nje ngisapheka indzaba lesiyikhohliwe siyathi phela ukuthi bami labanashukela make bese baba nemvamo ukhandze ukuthi emabhontshisi abasawatsandzi, bobhatata abasabatsandzi, tindlubu beve bakhala ngaso silungulela. Asithi sipheke umbhidvo wethu ububachazela ukuthi kumbe ngabe lesilungulela sibangwayini futhi bangasidakala ngani ngoba ukhandza ukuthi abasakhoni ukukudla lokudla kwesintfu kahle. Ngiyabonga dzadzewethu. Nawe mlaleli ekhaya siyakhuthata kuwe mlaleli ukuthi musukugwema kudla lokhu kwesintfu, ngikona lokusilethela impilo. Libhontshisi njena liyasita nekuhwaya lelifutsa lelisesuswini lelibitwa ngokuthi i-cholesterol. Ngiyakhuthata ukuthi vele sonke isikhathi siyacela sikudle kudla kwesintfu. Lena indlela yokuthi utokhona kungeta impilo nebantu bakho ubone nebatukulu kuze kuthi inkosi bayasidinga labantwana, ngingabeka kanjalo. Lokunye lengingakugcizelela, uma unaso silungulela, chuchuza ukhona mbukeli ekhaya. Thatha chuchuza umfuse ahlala sebhodleleni lakho nje, ungaze ugijimele kuyofuna bogova bathini? Bo-Gaviscon. Labo labanaboshukela, lotawuthi uma unatha le Gaviscon ibe sikwenyusela shukela. Wena chubeka uthi uma uva nje kuthi sekunesilungulela, leyo teaspoon uyakhunywa ke chuchuza, uvele udle yena. One, utabe utingetisela titsako letiyimpilo ngoba lolo kuhlata phela mhlobo wami ngishilo, kuphakama bojeke, kuphakama amaflag. Vele naloku mkhuma lokuchuchuza mkhume ngoba ngiyena mpilo lekufanele siphile ngayo. Siyacela siyakhuthata asidleni lokhu bogogo bebakudla itolo, sitophila emalanga abe madze. Lana nginesicobelo sami make Dumsile, ngisengicada sikhumba sesicobelo sami wavele wathi wo lamsweli mani. Bachazele babukele ekhaya ukuthi asisuse ngani emacembe ngoba uyathi nawe ukuthi nasipheka vele siyawasusa la macembe. Siyacela tihlobo tami ngaphandle kwesicobelo lesesigugile. Lesi lekusicobelo vele lesifute lombhido, siyacela emacembe singawasusi ngoba ngilapho la kulele lokuhlata khona. Ngiko nje babe uma kumatima kavela akhumbute make lokuhlata make epletini ngoba ngiyathi tangilekelela. Siphindze ke futhi sathi ukuthi akuvuthwa phela kudla kube bovu. Thine la sesifakele lesicobelo kuqala, sitobilabila nale ntongomane kuvuthwe kona kuqala. Sitawukuthi nje kwesikhashana simile sikuva kubilabila kwathamba kona kancane, sokhathi ufaka umbhido wakho ngoba sifuna uphuma uhlata uthi cwe, utokhona kubonakala buhle nebunanzi bakhona. Sisemele sona ke sicobelo sethu ukuthi silunge lapha, sidabe silungisa yona i-fish salad namake Dumsile. Lana sinayo i-patty pan yethu. Sibe nabo buphepha befu labathathu ngekuhlukahlukana kwabo. Sibe ne-anyanisi wethu lomncane munye. Sibe nesikotela sefishi lesiphelele. Sengiyo i-mixing bowl yethu lesitawumixela kiyo lana. Sitawenta yona-ke isaladi yetfu yayo ifishi njengoba injalo. Usitema-ke Dumsile lana, thine bashukela asiyidzingi i-dressing sanhlobo. Wasi le fish lena yetfu ikahle kakhulu ngoba phela ita nayo isosi yayo letavele isihlanganisele kahle le fish yetfu. Bo-mayonnaise angeke size sibasebentise. Kuyabhutsitela labanashukela make inyama nje niyidla kangakhi ngeliviki, kuvumeleke ukuthi ayidle kangakhi? Kubekeka kangasidla kanye ngakhisimusi khona Kuphela. Sesayijayele, sengingacela kutsi fanele uyizame kanye ngeliviki. Inyama. Ubuyise libhontjisi, tinhlumayo, tindlubu, wona namantongomane anato titsako tenyama, bese utsi nefishi-ke ngelisonto. Uyangiva ngiyibala inkomo? Ngiva kahle make. Uthi vuthu vuthu inkakha, uthi vuthu vuthu ema-herbs lowatsandzako, bese uyathatha uyifaka ku-avini, ube lapho ufake nelizambane lakho. Le ungacale ulifraye lizambane. Fry asisamsebentisi ngoba loyo nguye lochweba tonke letifo lesingatifuni. Sinebantwana lababotsekeleti njena la ngephandle, ngilosi siyabhimbidzela sidlala kabi dzadzewethu. Asizame sikubalekele loko lokungafuneki emtimbeni. Sendlula uma ngabe lelicatsa lefishi uyalenta ifishi yakho, uma usukwenta lelenzi lijube laqala khona sandla, sesitawufundza kwenetisana dzadzewethu, bese siyabuyisa liplete lakho i-vegetable, sitawubekisa ngetandla totimbili-ke, shothi ngihafu weliplate. Faka tonke ke nati tibhidvo, konke lolokuhlata, sowutawusutsa kuloko, ungacabangi lelipalishi. Ngiloko lengingakusho dzadzewethu. Siyabonga make Dumsile. Siyati-ke ukuthi phela siyathanda kukhona nasithi kudla kahle kudule kakhulu make Dumsile. Ushito make Dumsile ukuthi asithathe yona le mali yekuthenga inyama, sithenge ngawo ema-vegetables. Futhi asizothenga ema-vegetables enyanga yonke. Ema-vegetables ethu siyati ukuthi kufuna siwadle afresh ngaso sonke isikhathi. Njalo ngeliviki nje wena uyati ukuthi uthenga ema-vegetables akho kuze nikhone kudla phela ema-vegetables la fresh ngaso sonke isikhathi. Make nangumbhidvo wethu sowulungile, senguvalile nesitofu, ngabe ukahle yini? Ukahle dzadzewethu, sesingadla kuluhlata kuthe cwe. Sitawuhamba sikuthi kancane kwesikhashana kutothambathamba keja nje uhlata kahle, ngiyawubona muhle. Kudinkinga ke mbukele ekhaya, sotawubona kona kudla kwetfu sesikusevile. Siyabonga. Etiko sesivele siniphekele kudla lokumnandzi longakudla phela noma uphethwe nguletifo leti lesithi ma-NCDs. Ikakhulu namuhla sikhulumisa shukela. Simphiwe, please just take us through. Lana-ke Ayanda embi kwetfu ngiyo yona i-mashed potato yetfu lena, ne-bean stew yetfu, nembhidvo wetintsanga, ne-fish salad, ne-dessert yetfu ngalana, kanye nawo phela ema-smoothies etfu. Ngingakavalelisi nje make utasitshela kabanti ngale fruit dessert yetfu leya. Kepha make sure that you tune in every Sunday for our program. Make ngicela nje sitshele kabanti ngedish yethu. Siyabonga kakhulu sisi. Siyakhuthata ukuthi dlani lokufresh ngaso sonke isikhathi. Sine sale masaleni i-fruit salad yethu, ungabese ucabanga ukuthi kwakho konke lokulala. Cha, umndeni nje lo mfo ungadla wesuthe. Thatha icedu lakakho uma uthanda, cobhota kwi-plain yogurt, iyakuletha bunanzi, iyangeta futhi tithako njengoba sikhuluma ngato. Kanti kulokunye ungayidla yodwana nananayo, ngoba nathi kudla kwethu phela kuba mnandzi, singaze sicabange ukuthi sidla kudla lokubi ngaso sonke isikhathi. Dinakekele futhi ungavilaphi kusivusela siyi-diabetes Eswatini, sitokukhutsata sikuhambe nawe usafundza kutilumula, ngoba tiningi tintfo uma uphila nesifo sashukela lekufanele utilumule kuto. Ngeke uyikhone le ndlela uhamba wedwana, batawuthi uma bakulinga bese uyalingeka, ugcine soluthi hhayi, ngitawusicala kusasa uyekela leyo drink yami lengalungi, ngoba nayo idrink lemnandzi seyikhona. Asitilumule Maswati akithi, sitophila emalanga abe madze. And Simphiwe, lokungichaza kakhulu ukuthi lokudla kwethu loku wonke muntu angakudla. Sinciphise botswayi, sanciphisa emafutha. It looks really good and it's quite tasty. So any last words to our viewers, Simphiwe? Siyabonga kakhulu Ayanda, sibonge naye kuye phela make Dumsile. Sithembe ukuthi sonke sisitakele ekhaya. Futhi asikhumbule ukuthi le mini lena ayisiyo yalabagulako kuphela, kepha siyakhuthata ukuthi wonke umuntu akadle kanjena. Siyati nanyalo ukuthi siyayishukumisa imitimba yethu. Uma ngabe sidla kanjena nje onke malanga emakhaya, angeke phela kuze kube lukhuni ukuthi sehle emitimbeni yethu. So siyakhuthata ukuthi sonke asidle kanjena. Siyakuthemba ukuthi futhi nani nidakutfokotela lokudla lokhu nisakuzama. Nibe nekubukela lokuhle enhlelweni letilandzelako till next week. Nikhumbule phela ukuthi ihlelefu selingayena lisombo selisukile ngalesihlanu nga-4 ntsambama. Siyabonga.